nian, kau ni keno racun oleh ini aku. Galak dak? Hei, raso mangga samo nangko cempedak. Oh, budak kecil tu. Oh iya, maaf. Dah kata yang tua tu aku di sini. Kau tua apa? Hah? Kau tua muda? Aku muda. Oh, kau kelot kau. Pala kau tua. Banci kaleng, anci aleng. Penonton. Sudah bisa jawab. Kau yang manggil, jawab lah. Gilo ni. Katik apa depan di bapak-bapak, cak itu ya. Banyak di ujung kan, "Hei, Pak, yang sebelah kanan atau sebelah kiri?" Pak, hei. Tidak usah kenapa. Basi kalau, Pak. Pak, Bapak, hei. 5.000, Pak. Dak galak, dak galak nian. Bisa ni. Bapak, walaupun aku ni banci, Hei, kemahalan hargonyo, turun ni. Oh, 1.500 nak? Bakar dia, bakar. Bakar, bakar, bakar. Apa dia? Sini kau, sini. Sini, sini. Sini. Gilo, penonton rame nian. Astaga. Hei. Dak galak nyesel. Hei, hei, hei. Aku dikolak ke kau, eh. Jangan nangis kau ni, anak wong. Hei, ini adalah iklan Pepsodent. Hah? Pepsodent apa tu? Hei. Foto-foto pala kau. Apa dia? Foto. Jangan, Dek. Kagek HP ku pecah. Tengok kali kan, pecah kata dia. Hi, hi. What is your name? My name is Prilly Latuconsina. Oh, dia jadi gilo cak ini katanya. Oh, apa, apa, apa? Gilo bukan. Apa dia artinya tu? Enggak tahu, kagek. Aku banci kelot katanya. Betul. Kau siapa? Us, tenang, tenang, tenang. Maaf, Kak, bukan Nuri. Eh, secantik ya kau. Sini, Dek. Oh, maaf, Kak. Tidak lah ke sini, woi. Belum ni aku tembak, eh. Hei! Apa itu? Iya. Hilang, hilang. Penonton! Penonton! Tengok, eh. Gini, woi. Pecah kau ni, kau ni. Yuk. Ah, babu marah-marah bae. Kemana itu kau? Ini. Hah? Ini. Ini hidung babi. Bukan hidung babi ni. Itu hidung apa? Nggak tahu. Oh, nggak tahu. Nggak tahu nih. Hidung santet. Bukan. Apa? Nggak tahu nih. Nggak tahu nih. Ah, beda tahu, lolo. Lolo kau ni. Buyan kau ni, belagak deh buyan, eh. Hei. Oh, nak melawan sama pala. Ampun, Ujang. Eh, Ujang, Ujang, Ujang. Emang aku Ujang, Ujang. Jualan itu. Iya, malah kita, ih. Ih. Penonton. Cantik dak? Cantik apa tidak? Bagus. Saya juga cantik. Yuk, kaki apa? Oh, maaf, I'm sorry, goodbye. Kan berhijab ya? Iya, bukan, bukan berhijab. Apa? Ngapa aku nak cak ini, Ben? Ngapa kau? Pecak. Sini. Pecak, pecak kena dukun itu. Ide, coy, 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 coy. Eh, mundur dikit, songkot pucak masa kecil. Tapi tinggi dikit, ya, nah. Kempesnya ini. Kempes apa gua? Kakak dak tahu ceritanya ngapa kempes. Ngapa dia, ngapa dia? Oh, cerita. Cerita lah, ngapa? Sedih, sedih. Sedih, oi, jadi sedih, oi. Oi, penonton. Lapangan futsal. Ya. Assalamualaikum, Uti. Waalaikumsalam. Ih, ya Allah. Nah, Bo. Belagak-belagak kok ngondek. Itu dari sananya. Oh, ketularan. Ya. Yang begawe lagi. Siapa kamu? Sini dulu. Siapa nama kau tadi? Ngapa? Apa ini tadi? Jegat jegit, jegat jegit. Bunting, bunting. Mama ujinyo. Eh, kata mama. Sumpit. Kata tadi, omat, omat. Ya. pakai kepang. Ini mungkin itu tuh. Ada adek, ada adek, ada adek, ada. Tidak ngapain kakak ke sini? Aku ni, Dek. Nyingok lai.